Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 10, a fate 34 in a tumpi 11 a fate 1 tiang. Leilung tlunah remnak thlengtertu ah a ra tiah i ruat hlah uh. Remnak tuahtu ah ka ra lo, ralnam kengin ka ra sawn a si. Pa le fapa, nu le fanu, nivah pawl ral awter dingah ka ra a si. Mi pakhat ih ral ṭihnung bik cu amah ih innsangmi an si ding. Zokhal sisehla, keimah hnakin a nu le a pa a duh sawntu cu i thluntu dingah a tlak lo. Keimah hnakin a fanu siseh, a fapa siseh a duh sawntu cu i thluntu dingah a tlak lo. Zokhal sisehla, amah ih thinglamtah phur tahratin ka dung ih i thlun lotu cu ka minung si dingah a tlak lo. Amah ih nunnak hum a tumtu cu a nunnak a sung ding. Asinain keimah ruangih a nunnak a liamtu cu a nunnak a hum ngah ding. Nanmah tlun-inn a lo ontu cu keimah tlun-inn ontu a si ve. Keimah tlun-inn i ontu cun keimah thlahtu khal a on ve a si. Pathian thusimtu tlun-inn a ontu cu Pathian thuphurtu tlun-inn a on ruangah a thusimmi ṭhatman a ṭawm ve ding. Miṭha pakhat kha miṭha a si ruangih tlun-inn a ontu cu cuih miṭha pa ih ṭhatman a ṭawm ve ding. Fiangten ka lo sim, ka dungthluntu pawl lakih nauta bik kha ka dungthluntu a si ruangih tidai khuatkhat a petu cu ṭhatman a ngah tengteng ding, tiah a ti. Jesuh in a dungthluntu 12 pawl hnenah thu a sim ṭheh tikah, cutawk hmun ihsin a suak ih a kiangkap khuasungah thuzirh ding le thuphuang dingah a feh. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Ka sualnak a tam in Bawipa ih dawtnak thuk si, misual kei hrangah kumkhua nunnak in pe, ka fa dawt hniang in ti. Aw, sunglawi em, nitin ka nunnak lamtluan ah Bawipa ih ṭhatnak le duhdawtnak in cat bang lo in i thlun kumkhua ding. Lungawi ai puang in Bawipa thangṭhat ning. A hmun kumkhua mi a duhdawtnak, cem ni nei lo mi a zaangfahnak, rundamtu Bawipa, misual pawl ih rualṭha. In duhdawtnak hngilh in dunglet ka hoi caan khalah a duhdawtnak aw nem cun, aw ka fa ra kir aw, thinsau in kei hngak. Aw, sunglawi em, nitin ka nunnak lamtluan ah Bawipa ih ṭhatnak le duhdawtnak in cat bang lo in i thlun kumkhua ding. Lungawi ai puang in Bawipa thangṭhat ning. A hmun kumkhua mi a duhdawtnak, ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau, ṭunghmun harhdam tein nan um theinak ding hrangah thlaza ka lo camsak. Kan innsungsang le kan pumpak kan nunnak cio ah Pathian cu pakhatnak si ringring cio hram seh. Tuihni ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl cu Isaiah bung 1 sungta le Saam 50nak sungta a si ding ih, Gospel kan siar dingmi cu Matthai bung 10 cang 34 ihsin bung 11 cang 1 tiang pawl an si ding. A thulu ahcun, "Ban pharh in thla nan cam hmanah ka lo zoh lo ding," timi a si ding. U le nau, nitin kan nunnak ah kan hmailam caan ih kan ton dingmi ah ṭihnungza thil a phunphun a um ding. Cumi ṭihnungza a phunphun a ummi lakah a hleice ih ṭih a nung bikmi a pakhatnak cu Pathian zawmtaitu le Pathian ziangsiar lo ih um hi a pakhatnak ah ṭihnung bikmi a si. A san cu Pathian cu in tuahtu, in rak sersiamtu a si ih a kut sungah kan rak um ih leipar ih a ummi le a nungmi hmuahhmuah siseh, van ih a ummi hmuahhmuah khal siseh, Pathian thawn a saing lomi pakhat hman a um lo ih Pathian thuhnuai ih a um thluhmi kan rak si. Cumi a rak sersiammi hmuahhmuah lakah hin Pathian ih thupekmi thlun duh lotu bik cu amai muihmel keng ih a hleice a cuangce a rak sersiammi minung pawl hi kan rak si. Pathian duhdawt le Pathian ṭihzah kan rak timi cu amai thupekmi thlun le amai thu ngai hi a rak si. A sersiammi dangdang pawl kan rak zoh tikah anmah sersiamtu pa ih thu an rak ngai ih van ihsin ruah rung sur law a ti tik khalah ruah khal a rung sur ih tifinriat khal himi leng cu na liam lo ding a rak ti tikah Pathian ih thupekmi zat tiang lawngin a rak luang. Na tilet tho thlang law a rak ti tik khalah a tho ih thingkung pawl khal nan par par in rah rak suah uh law a rak ti tikah an par ih an rah. Minung hrangah siseh, ramsa hrangah siseh, ṭhathnemnak a phunphun an rak suahpi. Asinain kannih minung cu Pathian in hitin rak nung hlah uh in rak ti khalle kanmai thuthu in kan rak nung thotho ih hivek cu tuah hlah uh law in rak ti khalle Pathian in rak khammi cu kan rak tuah thotho, kan rak tham thotho. Hiti vekin tuah uh law, va feh uh law, va tuah uh law in rak ti khalle a fialmi cu kan rak duh lo lala ih kan thlun duh lo lala Pathian ih thu eltu kan rak si. Himi hi milai pawl ih kan lungput dan cu kan rak si cio ih himi hin kan Pathian ih thin a hengter ih curuangah a si tuihni ih a veikhatnak kan rak siarmi Isaiah sung khalah Jerusalem par ih a thinhengnak ṭongkam kan rak hmu ih hitiin a rak ṭong: Maw Jerusalem, na minung le na uktu pawl cu Sodom le Gomorrah uktu bangtuk an si, a ti. A thu an ngai lo ih thil ṭha lo tuah hlah uh a timi khal an rak tuah thotho. Cutikah Bawipa Pathian cu an parah a thin a heng. Cutikah Bawipa ih thinhengnak reh thei dingin anmah cun Pathian lemnak dingah caw siseh, tuu siseh, me siseh, thawinak ah Pathian hnenah an rak pek ih thla tla an rak cam. Asinain Pathian cun an parah a lung a awi thei cuang lo ih hitiin a rak sang let hai: In pekmi thawinak pawl hi ka duh zet ah maw si nan ruat? Nan ṭilva thauthau le nan tuu, nan caw pawl le nan me thisen pawl hi ka khop tuk zo, ka ning tuk. Nan rimhmui pawl khal a fih in ka fih, a ti. Nan Sabbath pawl le nan pumkhawm awknak pawl khal ka tuar thei nawn lo, nan sualnak in a siatsuah ṭheh. Nan puai pawl khal ka hua, ban phar in thla nan cam hmanah ka lo zoh lo ding. Ziangtluk tam, ziangtluk rei nan cam khalle ka lo ngaisak lo ding. Ziangahtile nan kut cu thisen in a khat, a ti. Himi Pathian ih ṭongkam kan ruah tikah atu kanmai san ah teh Pathian kan biak dan ah hi kan ban kan hun phar ih thla kan rak cammi hi teh Pathian lungtongtu asilole Pathian hnasettu sawn ha a rak si pei timi hi kanmah le kanmah kan cek awk hi a ṭul ngaingai timi hi a rak langter. Cuihsin rei zetzet thla kan cam ih thlacam kan taimakmi teh Israel mi pawl vekin Pathian in ka lo ning tuk in ti ve pang pei maw timi khal ruah ding a um. A biakinn thianghlim sungah kan khawm ve ih thangṭhatnak hla tla kan rak sak vemi hi teh Pathian hnasettu le Pathian hnaihnoktu a rak si sawn riangri ve pang pei maw timi khal hi ruah a ṭul zet. Israel pawl in an zuam zet ih Pathian cu an zum ih thawinak tla an rak pe, an ban phar in thla an rak cam, biakinn ah an khawm. Cucu thil ṭha zet an tuah tiin kei cun ka rak ruat. Asinain Pathian cun a lawm hai lo ih ka ning tuk, hna nan set, mi hnaihnoktu men nan si, a rak ti. Himi Pathian ih ṭongkam hi cu Israel mi pawl hrangah thinnatnak awkam a rak si. An thlacam man um nawn lo, an ban phar man le santlai nawn hlah, an pumkhawmnak man le ṭhahnem nawn lo, a lakah an cang thluh, a lak an si thluh. Himi an thlacamnak le Sabbath ni ih an khawm awknak pawl, thawinak an pekmi pawl hi Pathian ih huatzawng a si maw kan rak ti asile si lamlam hlah e. Asile ziang ruangah saw an thlacamnak le thawinak an pekmi pawl cu Pathian a sang duh lo kan rak ti asile, a tangah a run nganmi cu thil ṭha lo tuah hi bang thlang uh law, nan kut cu thisen in a khat, thil ṭha tuah zir uhla a dikmi hawl uh, a ti. Curuangah kan Pathian a duh bikmi cu a kekkuaimi thinlung a si ih sualsirnak thinlung thawn kan thinlung rem awk hi Pathian ih cohlan duhmi thawinak pakhat a rak si. Kan thinlung ih a tangmi Pathian ih huatmi pawl kha hlonhlo in Jesuh ih kan hrangah a thletmi a thisen khuathai sungah kan thinlung kha kan ciah a si ahcun ban phar ih kan thlacammi khal hmual nei zet le man nei zet ah a cang sal ding. A thu kan simmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Lamlai hringnun ah lungawi kim thei lo, tlaksamnak le nun beidonnak a si. Khrih Jesuh a neitu lawngin lungawinak kim le mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. Mithianghlim Henry puai ni cu July ni 13 ah hman a si ṭheu. Germany siangpahrang a pahnihnak Henry cu kum 973 ah a rak suak. Ratisbon ih Bishop mithianghlim Wolfgang in Khristian pawl ih zumnak thu a rak zirh. Mithianghlim Henry cu a kum 30 ah a upa palinak Otto siangpahrang ih ai a rak awh ih kum 12 a rei tikah upat tlak zetmi ram uktu siangpahrang lukhuh a rak pek. Zumnak lam ih a hngetkhoh zetmi Henry in pawlpi ṭhansonak dingah tha a rak pek lawng si loin Pathian hnaṭuannak pawlkom din dingah thapeknak a tam zetmi bomnak thawn pehparmi a hramthoknak a rak tuahsak. Amah cu yaṭeh cang ding a duh ih Verdun ih um Gain uktu yaṭeh hnenah an pawlkom ih luh a rak dil tikah a rak tuah zomi thukam vekin ram uk dingah a rak sim. Leitlun thawn pehparmi thuneihnak aana cu mi tampi ṭhatnak hrangah Pathian ih pekmi laksawng a si ti a theih ruangah a ṭuanvo pawl cu tangdornak, mi hrang ṭuan duhnak thinlung pawl thawn a rak khah silh. Mithianghlim Henry cu kum 1024 ah fate nei loin a rak thih ruangah Germany siangpahrang pawl ih a netabik siangpahrang khal a si. Mithianghlim Henry hmin a latu nan zaten Happy Feast Day tiah RVA Falam Service ihsin nan kut nem kan lo kai. Nun sung caan tawite a liam zikte thlang, na ṭuan man lo ih maw na liam sual pang ding. Zan a cem zikte, khua a vang zik thlang, Jesuh Khrih rat tikah nang na tel ding maw? Aw ka duhdawtmi, khui ah so na um? Thingfual le lungsau tein a lo hngak, khua a tlai hlan ah rak pan ve thlang aw. Khua na tlai sual ding e, rak pan ve thlang aw. Leitlun fehsan cu kan ngam thei si lo, farah phan ruangah maw kan ngam thei si lo. Vanram nuam ah khin kan kim thei ding maw? Tuarnak tel lo cun mi kan kim thei lo ding. Maw ka duhdawtmi, khui ah so na um? Thingfual le lungsau tein a lo hngak, khua a tlai hlan ah rak pan ve thlang aw. Khua na tlai sual ding e, rak pan ve thlang aw. Mithiang mi pawl cu van ah kan leng ding, Khrih thawn kan leng ding e, ha le rilrawh a um nawn lo ding. Kan ṭahnak mitthli maw in hnulhul sak ding. Maw ka duhdawtmi, khui ah so na um? Thinfual le lungsau tein a lo hngak. Khua a tlai hlanah rak pan ve thlang aw. Mi zawnruahnak a neitu cu thinnat a tam. Nunram ah mah a sual lo nain simfiangnak caan ngah lo ruangih simfiang suak lomi thudik pawl a rak um. Nunram ah veikhat veihnih zoh men ti lo bak, zianghman rak tuah thei lomi thil pawl a rak um dah. Nunram ah mi nehsawhtu pawl ih ṭongkam ruangah phawi a harmi thalfung ih sun vekin harsatnak pawl a rak um dah. Curuangah mai kiang um paih lo ih a suaktu pawl kha veikhatte tal ka zoh ta ding tiin ka ruat sal nawn lo. Hnisiam si te in zohtu pawl kut ih nam cu kan dunglam in sunnak dingah maw, kan awm in sunnak dingah saw ti kha ka zohkir nawn lo. Kut in san ding vekvek ih in tansantu pawl ih a rong thleng aw theimi thinlung sungah zawnruahnak thinlung fate tal a um pei maw ti khal ka zohkir nawn lo. A ngaingai ahcun hrekkhat cu mit ih zoh khal e hmuh a theih lomi pawl kha thinlung sungin kan rak hmu zo a si si.